İmkansız olunca bütün aşklar büyürmüş. Aklın olmasa da gönlüm hep o tarafa yürürmüş. Baktığın her tarafta gözüm ama görürmüş. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere. Ne dağları delerim, ne çölleri aşarım. Kimselere söylemem, hep içimde yaşarım. Ayaklarım zincirli, ruhen sana koşarım. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere. Kapım pencerem kilitli, içimde fırtınalar kopuyor. Mevsim kış olsa bile sevdan beni ateş gibi yakıyor. En zor olanı ise o bana kardeş gibi bakıyor. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere. Küçücük bir dünyam var, bir ben varım, bir de sen. Mutlu olmama yetiyor, sen rüyama gelirsen. Aşkın içimde çığ gibi büyüdü, bunu bir bile bilsen. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere. Kıyamayıp tutmadım ellerini, acep kimler tutacak? Ürkerek bakmadım gözlerine, bilmem kimler bakacak. Çepeçevre sardı sevdan beni, yaktıkça yakacak. Unutma ne mümkün, sevdim bir kere. Uçtu gönül bir kafese girmedi. Esti rüzgar, yıllar geçti dinmedi. Çileli başım hiç muradına ermedi. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere. Şaha kalkmış duygularım hemen sana koşuyor. Beni sevmen değil, bana bakman yetiyor. Seni gördüğüm an kalbim yaprak gibi titriyor. Unutmak ne mümkün, sevdim bir kere.
Vazgeç gönlüm, vazgeç bu sevdadan. Yanacaksın, dokunma sakın uzaktan. Zaten taze bir yaran var durmadan kanayan. Elbet çıkar bir gün seni anlayan.